สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดพิธีสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และพิธีย่ำระฆังทอง ระฆังธรรม ฉลองชัยชิตังเม เนื่องในวาระครบรอบ 133 ปีแห่งการบังเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ครูผู้ค้นพบวิชชาธรรมกายนะครับ ถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธีครับ ณ บริเวณชั้น 1 ของมหารัตนวิหารคด เบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์ พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ไปยังคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ในขณะนี้ทั่วทุกมุมโลกนะครับ โดยในช่วงนี้มีคุณสุชาดา ระยะอินทร์ และผมรณกร เอี่ยมกำชัย รับหน้าที่ดำเนินรายการในการถ่ายทอดสดในช่วงนี้ครับ ใช่ค่ะ ซึ่งช่วงเวลานี้นะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์กลางธรรมกายแห่งโลก อริยสถานแห่งการเข้าถึงสันติสุขภายใน เบื้องหน้าองค์พระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์ พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ด้วยความยินดีอย่างยิ่งค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันแห่งวันมหาปิตินะคะ แล้วก็เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำ เมื่อเหล่าพุทธบริษัทสี่จากทั่วทุกมุมโลก ผู้รักในสันติภาพได้มาพร้อมเพรียงกันเพื่อที่จะร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้บังเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ค่ะ โดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ ณ ที่ใดนะครับ อยู่ที่บ้านก็ตามนะครับ หรือว่าอยู่ในวัดไทยในต่างแดนก็ดี อยู่ตามศูนย์อบรมเยาวชนต่างๆ อยากเรียนเชิญคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกนะครับ ได้ประกอบพิธีกรรม แล้วก็ด้วยการน้อมใจตรึกระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็จะได้ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และจะได้เป็นการบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายด้วยนั่นเองครับ ค่ะ พระบรมไตรโลกนาถได้ตรัสไว้ว่า สิ่งที่เราควรให้ความสำคัญมากที่สุดยิ่งกว่าการแสวงหาทรัพย์สมบัติภายนอก ก็คือให้คิดว่าทำอย่างไร เราจะเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นที่ระลึกอันสูงสุด ชีวิตของเราจะได้ปลอดภัยในสังสารวัฏ และในเวลานี้เองนะคะ ณ เบื้องหน้า ณ ที่วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีนี้เอง ก็ได้เปิดโอกาสค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ ได้สั่งสมบุญใหญ่ ด้วยการมาร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ณ จุดที่สว่างที่สุด นั่นก็คือพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์ พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ค่ะ ถูกต้องครับ เพราะว่าบุญที่เกิดจากการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ผ่านพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์ พระพุทธเจ้าล้านพระองค์นะครับ ที่ทุกท่านได้มีโอกาสร่วมกันสถาปนา เพราะว่าพระมหาธรรมกายเจดีย์นี้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสื่อรวมใจของชาวพุทธ จะทำให้เราเข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต สมบูรณ์พูนสุขทั้งมนุษย์สมบัติครับ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ โดยเฉพาะครับคุณผู้ชมครับ การมาสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นช่วงฤดูกาลพรรษาวิสุทธิ์ หลังจากออกพรรษาแล้วด้วยนะครับ ก็จะเป็นกรณียกิจของชีวิตที่ผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกครับ จะได้ส่งใจไปยังบุคคลอันเลิศ ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ ที่สุดในโลกและจักรวาล นั่นก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยจิตเลื่อมใสอันไม่มีประมาณในบุคคลผู้เลิศ จะทำให้เราครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าถึงฐานะอันเลิศ เกิด ณ แห่งหนตำบลใดก็ตาม จะเกิดไปกี่ภพกี่ชาติ หรือว่าจะเกิดในยุคใดสมัยใดครับ ก็จะได้มีการเกิดนะครับ ในบวรพระพุทธศาสนา รวมไปถึงนะครับ จะได้มีโอกาสการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้อย่างง่ายดาย ไปทุกภพทุกชาติตราบวันกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมนั่นเองครับ ใช่ค่ะ ดังนั้นนะคะ ในวาระพิเศษในวันที่ 10 ตุลาคมนี้นะคะ ปีพุทธศักราช 2560 ครบรอบ 133 ปีวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พระผู้ปราบมารค่ะ จึงนับได้ว่าเป็นสุภวรมงคลยิ่งนะคะ ที่เหล่าลูกศิษย์หลานศิษย์ แล้วก็ผู้มีบุญทั่วโลก จะได้ร่วมน้อมระลึกถึงพระคุณอันไม่มีประมาณของยอดมหาปูชนียาจารย์ พระภิกษุผู้เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรม และก็ คุณวิเศษ จึงเป็นปฐมเหตุนะคะ ให้หลวงพ่อธรรมชโยดำริเปิดโอกาสให้ลูกหลานทุกท่านทั่วโลกได้สั่งสมบุญใหญ่ ซึ่งเป็นบุญที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ด้วยการสวดมนต์บูชาธรรมท่านให้ได้นะคะ ในวันนี้ก็จากตอนแรกเนี่ยที่เป้านะคะ 180 ล้านจบ ตอนนี้ก็ขยายใจของเหล่าลูกศิษย์หลานศิษย์นะคะ เป็น 185,185,185 จบให้ได้ภายในวันนี้นะคะ แล้วก็ความสำเร็จก็จะเป็นอัศจรรย์ เวลานี้นั้นนับถอยหลังวันแห่งความสำเร็จที่ลูกศิษย์หลานศิษย์นะคะ ผู้มีความเคารพศรัทธาเลื่อมใสต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ ต่างเดินทางค่ะ มาจากทั่วทุกสารทิศ มาจากทั่วทุกมุมโลกเลย พร้อมใจกันมาน้อมปฏิบัติบูชากันอย่างเต็มที่ เนืองแน่นที่มหารัตนวิหารควลค่ะ ถูกต้องครับ กล่าวกันได้นะครับว่ากระแสของการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เวลานี้ครับขยายความสว่างไสวไปทั่วทุกมุมโลกครับ ทำให้ตอนนี้ที่บริเวณมหารัตนวิหารคดชั้นหนึ่งนะครับ ด้านหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์ พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ครับ ก็มีสาธุชนนะครับ รวมไปถึงพุทธศาสนิกชนทั่วทั้งประเทศไทย รวมไปถึงมาจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ก็ต่างมาประกอบพิธีที่เบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์ พระพุทธเจ้าล้านพระองค์แล้วครับ โดยยอดการสวดมนต์ในตอนนี้ครับ ในเวลาโดยประมาณ 18 นาฬิกา 5 นาทีนะครับ ตอนนี้ยอดอยู่ที่ ขออภัยนะครับ 184 ล้านนะครับ 943,560 จบแล้วครับ รณกรใช้วิธีการคิดนะครับ คำนวณอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่จินตคณิตหรือว่าอะไรทั้งสิ้นครับ คิดมือเนี่ยฮะ นับนิ้ว 141,625 จบนะครับ ค่ะ ก็อีกแสนกว่าๆ เท่านั้นนะคะ ถูกต้องครับ ดังนั้นนะครับ ก็ถือว่าได้ว่าจะเป็นโอกาสอันดีครับ ที่เราจะได้ร่วมกันสวมหัวใจของชาวพุทธ แล้วก็จะได้รับอานิสงส์นะครับ จากการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เพียงอีกแค่ 141,625 จบ จะเข้าสู่การย่ำระฆังทอง ระฆังธรรม ฉลองชัยชิตังเม ด้วยยอดจำนวนทั้งสิ้น 185 185 185 นั่นเองครับ ใช่ค่ะ ดังนั้นนะคะ สำหรับการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี้นะคะ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ได้เมตตากล่าวถึงความสำคัญเอาไว้ด้วยในบทนี้นะคะ ด้วยเพราะว่าเป็นบทปฐมมาเทศนาของการเผยแผ่พระธรรมครั้งแรกนะคะ เป็นธรรมะที่ขับเคลื่อนพระพุทธศาสนาของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระเดชพระคุณหลวงปู่เองนะคะ ท่านก็น้อมนำมาปฏิบัติ ซึ่งทำให้วันนี้เองเราทุกคนในฐานะลูกศิษย์หลานศิษย์ของท่าน ได้ตระหนักถึงว่ามรดกธรรมที่ท่านยอมสละชีวิตเป็นเดิมพัน สิ่งนี้นะมีคุณค่ามากมายเพียงใด ท่านจึงเป็นบุคคลที่ควรแก่การยกย่องสรรเสริญ ในฐานะยอดมหาปูชนียาจารย์ ท่านเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่แสดงออกให้เราได้เห็นว่า การเดินตามรอยคำสอนของพระบรมครู จะทำให้ชีวิตปลอดภัยจากสังสารวัฏ แม้จะเกิดเหตุร้ายแรงเพียงใด บุญก็จะยังส่งผลคุ้มครอง โดยเฉพาะวิชาธรรมกายที่เป็นของจริงค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับ อยากเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกนะครับ ได้พร้อมใจกันนะครับ ในการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และก็จะได้ถวายเป็นสังฆบูชานะครับ บูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายด้วยนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นโอกาส ท่านนะครับ พอได้น้อมรวมใจแล้วก็จะได้ร่วมกันกล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ผ่านการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร โดยบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี้เองนะครับ ก็เป็นปฐมเทศนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงไว้แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั่นเองครับ ค่ะ ในช่วงนี้เรามีบทกลอนนะคะ ที่จะน้อมนำบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่มากล่าวให้ฟังนะคะ เพื่อจะได้น้อมนำใจในการที่จะบูชาธรรมท่านกันค่ะ Asaṅkhayyamahākappam เกินนับถ้วน อธรรมล้วนแผ่ชาละกัณหรังสี โชติวิชชาผู้มหาบารมี พระมงคลเทพมุนีกู้ธรรมมา นิพพานเป็น นิพพานตาย สักขีเถิด ลูกทูลเทิดวิชาธรรมที่ล้ำค่า ทุกชาติภพ นบรอยบาทธรรมยาตรา ธรรมเมฆา ทิตะ มั่นนิรันดร์กาล หทัยกอดกายธรรมมั่นมิหวั่นไหว สองเท่าไซร้บ่มบุญญะทุกสถาน ทัพธรรมข้าคือทัพพระผู้ปราบมาร จักบันดาลโลกให้แจ้งด้วยแสงธรรม ต้นธาตุธรรมกำชับลงรับศึก บุญสอดลึกละเอียดเข้าถึงเป้าหมาย ประมวลฤทธิ์วิชาธรรมกาย ตั้งผังสายธรรมบีฑาพญามาร ทั้งผู้เลี้ยง รักษาส่งมาคุ้ม คอยโอบอุ้ม ทุ่มบุญญามหาศาล กว่าฐานทัพกายเนื้อเชื้อนิพพาน อุบัติการณ์ธรรมทองเพื่อผองชน Paduma paṭhavī แผ่นดินเกิด ถวยเทพเทิด สาธุการ โกฏิล้านหน สองพี่น้อง สองฝั่งคลอง ท้องสายชล ทุกกมล เกษม เปรมปรีดา ผองลูกหลานน้อมจิตตาสักการะ แผ่นดินพระผู้ปราบมารด้วยหรรษา จักตั้งใจสั่งสมบ่มบุญญา กราบบูชาแผ่นดินเกิดเทิดพระคุณ ประพันธ์โดยสามภพครับ และในช่วงนี้นะครับ ขอเรียนเชิญคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วทุกมุมโลกนะครับ ได้เตรียมกายวาจาใจของเราให้ผ่องใส เพื่อเข้าสู่การสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ฉลองชัยชิตังเม 185,185,185 จบ โดยพร้อมเพรียงกันครับ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena Etena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ viharantiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujja khaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ saccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ viyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane Migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajī Dukkhasamuppajitena na sevitabbā, yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi. udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave ก็ไม่